Witam Was serdecznie, kochani, w kolejnym naszym spotkaniu modlitewnym. Cieszę się bardzo, że tyle z Was naprawdę codziennie się tutaj modli. Wielkie Bóg zapłać Wam za to, bo naprawdę jest to bardzo ważne. Jest to bardzo, bardzo ważne zadanie dla nas, dla Polaków. Nowego Jeruzalem, kochani. Jak widzicie, proroctwa się wypełniają i to dosłownie na naszych oczach, a jeszcze wiele... Wydarzeń zawartych tutaj w, w tych różnych przepowiedniach, w tych pismach, w których pojawiały się te wydarzenia, które miały dopiero nastąpić, to wszystko jeszcze się musi wypełnić. Więc, kochani, musimy się tutaj modlić, musimy się łączyć właśnie w tej modlitwie o błogosławieństwo dla Polski. Ja, kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego na dzisiejszy dzień, a teraz zapraszam już do modlitwy. Boże Ojców naszych, Wielki i Miłosierny, Panie życia i pokoju, Ojcze wszystkich ludzi, Twoją wolą jest pokój, a nie udręczenie, potęp wojny i obal pychę gwałtowników. Wysłałeś Syna swego Jezusa Chrystusa, aby głosił pokój bliskim i dalekim. I zjednoczył w jedną rodzinę ludzi wszystkich ras i pokoleń. Usłysz krzyk wszystkich Twoich dzieci, udręczone błaganie całej ludzkości. Niech już nie będzie więcej wojny, złej przygody, z której nie ma odwrotu. Niech już nie będzie więcej wojny, kłębowiska, walki i przemocy. Spraw, niech ustanie wojna, która zagraża Twoim stworzeniom na niebie, na ziemi i w morzu. Z Maryją, Matką Jezusa i Naszą błagamy Cię, przemów do serc ludzi odpowiedzialnych za losy narodów. Zniszcz logikę odwetów i zemsty, a poddaj przez Ducha Świętego, Nowe rozwiązania, wielkoduszne i szachetne, w dialogu i cierpliwym wyczekiwaniu, bardziej owocne niż gwałtowne działania wojenne. Ojcze, obdarz nasze czasy dniami pokoju, niech już nie będzie więcej wojny. Amen. Modlitwa. O intronizację Chrystusa na króla Polski. Jachwe mój Boże, niech dotrze do Ciebie moja modlitwa, usłysz nasze wołanie o miłosierdzie i o pomoc, przebacz tym, którzy nie pokładają wiary w Ciebie, mój Boże, ani ufności w Twoją moc, by nas ocalić. Nie uderzaj nas w naszych dniach, wypalając w jednej chwili ziemię, ale w Twoim ojcowskim współczuciu, pożałuj nas i przebacz nam. Nie pozwól, by zły jak wodę rozlał naszą krew. Przebacz naszą winę, powściągnij swój gniew, pamiętając o naszej słabości. Powstrzymaj tych aniołów zniszczenia, dając nam jeszcze jedną szansę okazania się wartymi Twojej dobroci. Pokładam mą ufność w Tobie. Amen.